Sahabat baliau. Kemudian minantu baliau, namonyo Ali bin Abi Thalib. Iduiknyo bansaik ko, Pak. Bansaik, ndak kayo Ali tu doh. Minantu Nabi nan kayo Utsman. Ha. Ibu-ibu, bapak-bapak, baa mangko ado minantu Nabi model itu, ndak nyo kayo se dek Allah. Kayo tu takdir, Pak. Jadi, jan bingik awak nan bansaik ka urang kayo. Kecek urang, urang kayo tu nyo suko karajo kareh. Caliak dapek tukang becak bapayuah, bapilin-pilin pinggangnyo manyauik becak, urek batihnyo lah kalua. Lai kayonyo? Indak. Di kayo tu takdir. Ado sahabat Nabi, Abdurrahman bin Auf tu. Itu ditakdirkan kayo dek Allah, dijamin masuak sarugo. Tu masuak jaminan Nabi tu, Pak, masuak sarugo, Abdurrahman bin Auf tu. Atau bacurito lah Nabi sudah tu, urang kayo ko taundur masuak sarugo, walaupun inyo masuak sarugo. Ah, cameh Abdurrahman bin Auf, nan ka taundur masuak sarugo tu camehnyo. Ya kan? Hanyo mintak ka Allah, bansaik lah ambo baliak, ya Allah. Untuak itu nyo bausaho lo, nyo galeh nyo buah-buahan. Ya kan? Ah, nyo cari buah-buahan nan busuak, lai antimun, nan bungkuak, ambacang, nan batambiluak. Nan busuak se buah-buahannyo, ah, ndak nyo bali dek urang. Ah, mulai pitih kurang. Tapi dek takdirnyo kayo, Pak. Di suatu kampuang, jauah dari Madinah, lah balain kota, lah balain negara, timbua suatu panyakik. Panyakik ko ubeknyo buah-buahan busuak. Di sekitar nagari nan kanai wabah panyakik itu tu, indak ado urang manjua buah-buahan busuak. Ah, kemudian diselidiki, ado urang manjua buah-buahan busuak sorang-sorang di Madinah. Sia nyo? Abdurrahman bin Auf. Lah babondong-bondong urang ka sinan, samo jo samuik tapangkua. Datang ka sinan, mancari buah-buahan busuak. Akhianyo abih tajua, dicari nan busuak lai abih. Ha, itulah kayo lo nyo liek. Ini bapak-bapak. Jadi, urang nan ka diagiah kayo dek Allah tu, Pak, itulah jaminan. Kalau awak nan bansaik bingik ka urang kayo, aratinyo awak manantang Allah. Karano nan mantakdirkan inyo kayo, Allah. Nan mantakdirkan seseorang jadi ustad, sia? Allah. Walaupun ustad ko lapeh pesantren, indak doktor, indak profesor, tapi diberi kesempatan dek Allah berbicara, nan duduak jamaahnyo di bawah profesor doktor. Tu ndak sakali duo kali lai. Ndak sakali duo kali lai, Pak. Patang di Unand Nuzul Quran. Bara profesor yo, Pak? Iya kan? Anan Ristawardi ko se, namonyo tu se, lah jaleh gala nan ka ado, Ristawardi tu se bermasalah. Ah, masalahnyo, kalau lah sudah ambo mambayia lampu di PLN, kan ado tando tarimonyo tu. "Terima kasih, Nyonya Ristawardi." Lah sajaleh ko ambo jantan, baranak urang padusi tu. Ah, nyonya aja. Ah, sampai kini ndak nyo delete tu. Nah, tapi bapak-bapak, ibu-ibu, amuah urang mempersilakan naiak mimbar. Ustad nan tak sekolah ko. Ah, itu Allah nan malakukan itu, Pak. Ndak bisa manusia tu. Ya kan? Allah yang mentakdirkan seperti itu. Jadi, apo takdir awak, ya kan? Deh, ambo bansaik se mah, bialah ndak babuek baik ambo, ndak sayang Allah jo ambo. Bansaik kayo awak, a nan bisa dipabuek nan baik, balasannyo 10 kali lipek. Mudah-mudahan Allah selalu, bapak-bapak, ibu-ibu, kalau ambo curitoan Ali tadi ndak sadang ari sampai jam 8. Ya kan? Pilo-pilo nyo kito sambuang lah. Kutiko jamaah langang ya lah. Ya kan? Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma gfirli. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Si Tepok nak urang Kamang, barumah di Koto Tuo, tidua lalok, mangaji lah kanyang, sambia tagak se maurak selo. Abih pai lah lai. Assalamualaikum.